Nyob zoo, nyob zoo hnub tshiab rau nej txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces tuaj pais ua si pom pob na, nrog peb cov nkauj nrab pom pob na. Hnub no ces twb yog xiab tsib os. Tsis muaj hluas nkauj kiag li. Tab tom muaj peb pab nkauj nrab na. Plaub tug tom no ces tus no thiaj yog hluas nkauj xwb xwb na. Tus no thiaj tseem yog tus xwb xwb ho. Dua li tus nram no thiab. Ob tug tom no ces yog nkauj nrab na. Lam yog nkauj nrab tab sis tseem muaj tas luaj thiab os. Tseem muaj tas luaj thiab os. Ho ob tug tim no ces ib tug yog Ntxawm Ws, ho ib tug yog Tais Lis. Tais Lis tsis yog hluas nkauj. Yog hais tias ho muaj tus nyiam los tau thiab mas Tais Lis tsis yog hluas nkauj. Tus nyiam los hu tuaj tseem tau, ho pab no ces txhob hu tuaj. Tau kawg, tau kawg. Lam zis na, pov tuaj kuv thiab. Pom pob no tsis muaj neeg pom pob li, yog peb tsis tuaj thiab ces tsis muaj neeg pom pob li. Thav li, tshav kub koj dhau. No ces tsis muaj neeg pom pob. Pov tuaj kuv thiab mas. Xav tias koj thaij xwb ces koj Tsam no ces kuv thaij tas ces kuv pom pob thiab ho. Tau li ua ngaug na. Tsis muaj hluas nkauj no peb tshav pob no. Pab laus nkauj. Muaj peb cov laus nkauj xwb, tsis pom ib tug hluas nkauj li. Nqa ib tug thiab ib tug nyob hauv, ib tug tseem txob thiab no, ob tug me nyuam nkaus los tseem tuaj pom pob. Cas kuv tseem tsau kuv qhov qhab noom nti ib sab, nti pem no. Peb cov me nyuam los tseem pom pob, pom pob tshaj plaws li os.